Selämneerim Gagauziyanın, Moldovanın siiredicilerini. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Слово не воробей, вылетит, не поймаешь. Bölä neetlän, bölä devizlän geçirildi Gagauziyada bir gözäl oluş, yarışma, taa derindän sölemää. Pro Evropa Evropa merkezi geçirdi bu oluşu. Burayı katıldı uşaklar, kimi yazdılar esse, kimi dä yazdılar, resim ettilär resimneri. Ne kadar gözäl neetleri bu proektin, ne kadar genişlendi bu proekt, biz büün lafedecez. Musaafirimnän Valentina Kaleji studiyamızda. Sabaanız hayırlı olsun. Sizin dä sabaanız hayırlı olsun. Komratta Pro Evropa Evropa merkezin proektin koordinatoru. Nasılsınız, Valentina? İyiyim, çok iyiyim. Sizä geldim, çok iyiyim büün. Saa olunuz. Nasıl işleriniz gider, nasıl çalışmalarınız gider bu gözäl günnerdä? Nasıl görersiniz, çok oluş olêr bizdä. Teklif ederiz uşakları, alsınnar pay türlü oluşlarda. Yapêrız hepsini, ani olsun diişilmeklär bizim avtonomiyada. Biz dä şansora gözlederiz, 10 yıldan zeedä çalışêrsınız, gözäl proektleriniz var. Ne kadar bu proektlär genişlenerlär hem ne kadar kuvet alêrlar, isteerim büün açıklayasınız. Dooru sölediniz ki, 10 yıldan zeedä yapêrız bu yarışmayı. Da her yıl o taa büük olêr, taa gözäl olêr, taa meraklı olêr bizim katılannara, hem kim geler bizä, bizim oluşlarımıza. Bu yarışma bir çok gözäl tradiţiya bizim merkezimizin. Çünkü her yıl, yılın bitkisindä biz teklif ederiz uşakları 7 yaşından 18 yaşınadan alsınnar pay bizim yarışmamızda. Getirerlär bizä kendi resimnerini hem kısa annatmaları. Her yıl biz ayırêrız türlü temalar. Bu yıl, dooru sölediniz, ani oldu bir tema «Слово не воробей, вылетит, не поймаешь», ya da nasıl bizim pay alannar çevirdilär bu gözäl söleyişi: laf saçak kuşu diil, uçacek, tutamayacan. Çok gözäl çevirmişsiniz şindi, hem dä bölä bir sovet gibi. Poetik biraz. İsteerim söleyim, ani gagauzçadan olsun bu adlar, taa da ii olacek, sanêrım ki, taa da gözäl. Uşaklar büük havezlän katıldılar, gözäl resimnerini açıkladılar. Jüri azaları da vardı. Dooru. Biz yılın sonunda ayırdık 30 resimdän zeedä, ayırdık 12 en ii resimnär. Hem yaratmalardan ayırdık 12 en ii yaratmalar. Hem onnarın parçaları girdilär bizim kalendarä. Var nasıl sizä göstereyim onu. Da herbir... Gösteriniz dä sizin kameranız. Herbir resim girdi herbir aya. Hem bu tarafta biz göreriz yaratmanın parçası. O ölä oldu bişeylär, uşakların bakışları mı? Ne açıklandı orada? Dooru. Onnar annattılar, nasıl onnar görerlär bu temayı kendi düşünmeklerindän, kendi fikirlerindän, nasıl onnar görerlär onu resimdä. Ne onnara deyni laf, ne lafın paalılıı var. Nicä biz lääzım koruyalım biri-birlerimizi kötü laflardan, lääzım lafedelim taa gözäl. Düşünelim, ne lafederiz, hem hertürlü resimnär kablettik. Çok meraklı ideyaları var uşakların. Hem yaratmalarda, lääzım söleyim, ani bu yıl en çok gagauz dilindä yaratmaları biz kablettik. Bu yıl kablettik 100 yaratmadan zeedä. Hem ilk sıra bizdä o kadar çok yaratma gagauz dilindä kablettik. Hem bu pek bizi sevindirer. Hem pek mutluyuz, ani uşaklar lafederlär gagauzça, yazêrlar gagauzça. Hem çok saa ol üüredicilerä hem aylelerä, angıları billän lafederlär hem üürederlär onnarı gagauzça. Bizi bu çok sevindirer bizi bu. Gözäl. Gözäl bir neet bu resimneri erleştirmää kalendarä, çünkü insan açtıylan kalendarı, koyduylan masasına, o bakêr uşakların duygularını, uşakların bakışını dünneyä. Bu yıl 300-dän zeedä uşak katıldı bu gözäl yarışmaya. Gözäl, herbir küüdän, herbir küüyü mü kapladınız? Herbir Gagauziya avtonomiyanın küüyündän, herbir okuldan, herbir uşak, kim istedi, herbir uşak, kim istedi, pay aldı. Hem biz hepsinä mutluyuz, kim pay aldı bu konkursta. Hem savaşêrız, ani her yıl taa çok uşak hem taa çok gençlär pay alsınnar bu konkursta hem bu yarışmada. Hem bizim partnörlarımız bu yarışmada her yıl olêr Üüretim bakanı hem Sport hem gençlik bakanı. Onnar her yıl bizä vererlär nominaţiya. Uşaklar, kim girmedi bu bizim kalendarä, ama onnarın resimneri hep islää hem nicä öbürlerin. Onnar kablederlär nominaţiya te bakannıklardan. Hem bu yıl biz nominaţiyaya geçtik 10 uşak. Te isteerim söleyim, nesoy nominaţiyalara görä uşaklar hazırlandılar, hem nasıl seçtiniz onnarı? Seçtik resimnär, angılar geldilär canımıza hem kalbimizä, angılar çok meraklı ideyalar, hem angılar benzämeerlär başkasına. Te bölä var nasıl söleyim, ani pek ii resimnär, hem pek orijinal resimnär. Gözäl. Biz dä danıştık sizin yarışmanıza, gerçektän çıkışlara. Uşaklarlan konuştuk, onnar da bizä bakalım ne söleerlär acaba bu yarışma için. Bakalım. Hadi bakalım. На моём рисунке изображена девушка, которая находится во тьме, и вокруг свет. То есть я это подразумевала так, что из-за мнения окружающих она запуталась в себе и была погружена во тьму. И чтобы найти тот свет, который находится внутри неё, она должна обратить внимание на свои личные желания, свои мысли. Моё эссе написано, скажем так, не совсем в стиле эссе, потому что там был конкретный персонаж, это автор, и я отталкивалась. Я создала персонажа, похожего на меня, с такими же мыслями, и вот рассказывала, как он относится, допустим, к этой теме, как она его коснулась и всякое такое. Вот. Для меня лично слово «не воробей» значит, что слова, которые были сказаны, они импульсивные, и я в основном в этом направлении двигалась, о необдуманности, о том, что люди не останавливаются. Прекрасная возможность быть в своей стране и видеть, как бы бесплатно, и причём так полезно, что-то своё, с другой стороны посмотреть на свою страну. Мы обрели новых друзей, новые знакомства. До сих пор вот даже увиделись, и информацию, которую мы получили там, она, ну, бесценна, потому что мы получили её из опыта других людей. Gözäl uşaklar söledilär kendi fikirlerini, açıkladılar, ani gözäl yarışmalar geçiriler üüsek orada. Nesoy başışlar kabletti uşaklar? Bu yılın en ii başışlar, var nasıl söleyim bunu, çünkü birkaç yıl bu yarışmaya katılêrım, nicä organizator, nicä proekt yöneticisi. Da var nasıl söleyim, ani bu yıl en ii başışlar. Bu yıl verdik uşaklara türlü tehnika malları. Onnar var nasıl onnarı kullansınnar. Hem verdik onnara sertifikat, alsınnar kendinä türlü okul mallarını, resimnemää deyni, yazmaa deyni, çok onnara yardım olacek okula deyni, hem onnarın hobilerinä, onnarı ilerletsinä. Gözäl bu yardım hem uşaklara, ama aylelerä dä gerçektän, herkezi bekim alamayacek tehnika tarafından bir şeylär, çünkü paalı da, ama bu uşaklara da verer stimul katılmaa bizä gözäl yarışmaya. Gözäl tema, gözäl onun niyeti hem adı. Kim ayırdı bu temayı acaba, hem nasıl seçiler bu temalar yarışmaya deyni? İslää bir soruş. Bu temaları her yıl ayırêrız başka-başka. Çünkü yaşamak ta diişiler, naşı bizim aramızda hepsi diişiler, hem naşı dünnedä olêr, o da diişiler. Hem biz bakêrız, ne zorluklar var, ne iiliklär, ne şenniklär var bizim avtonomiyada, bizim devlettä. Da onnara görä seçeriz bu temaları bizim kollektivimizlän, kimnän işleeriz, biz oturêrız, ölä bir brainstorming, söleyecäm bir laf ölä. Da ayırêrız temayı her yıl başka-başka. Var nasıl söleyim, ani kendimiz beeneriz bu prosesi, ayırmaa bu temayı, da sanêrız, ani bizim, kim katlanêr bu yarışmaya, onnar da beenerlär bizim temalar, çünkü her yıl taa çok hem taa çok pay alannar olêr bizim yarışmamızda. Gözäl, çünkü bu hem bir büük psihologiya, hem dä bir büük filosofiya, derin bir filosofiya. Çünkü uşak lääzım düşünsün, ne söledi, ne yaptı, ne sadı, angı tarafına, kiminnän ne konuştu, ne işlär yapêr, dostlarlan mı, analarlan, bobalarlan mı. Gözäl niyet. İsteerim taa söleyim, sorayım sizä, bu proektä kim katıldı taa, kim yardımcı oldu deyni taa gözäl başışlarda olsun, taa derindän taa çok uşak ta teklif ettiniz, hem dä katıldılar. Çünkü 300-dän zeedä uşak, biri lääzım hem etiştirmää onnarı seçmää, bakmaa işleri, hem dä onnara notalamaa da onnarı. Dooru. Her yıl biz ayırmêêrız, ama donorlar bizi ayırêrlar. Çünkü bilerlär, biz işleeriz çoktan burada avtonomiyada. Da biz geleriz kendi ideyalarlan donorlara, da onnar görerlär, angı ideya onnar beenerlär taa çok. Bu ideyayı beenerlär hepsi donorlar, var nasıl sizä söleyim. Da bu yıl bizim donorlar verdilär bizä finansovıy, verdilär bizä para, ani geçirmää bu yarışmayı. Bu oldu USAID bizim donor Amerikadan, çok saa ol onnara. Ama bän isteerim taa çok saa ol sölemää bizim pay alanlara, kim katıldı bizim yarışmamıza. Çünkü siz dooru sölediniz, tema bu pek zor. Hem biz sandık, ani zor olacek açıklamaa bu temayı annatmada. Hem, ama uşaklar gösterdilär, onnar çok düşünerlär, çok akıllı, hem onnarın var çok talantları. Biz bu yıla her yıl şaşêrız, ne kadar onnar var, nasıl yazsınnar, hem nesoy ideyalar koysunnar bu annatmalara, hem bu yıl annatmalar en üüsek uurdadılar, var nasıl söleyim. Resimnär her yıl islää, ama annatmalar bu yıl bizi pek şaştırdılar. Çünkü yıl-yıldan proekt kavileşer, da sanêrım ki, uşak, kim katıldı şansora geçti yıl, şindi düşüner taa da kendi beceriklerini, kendi talantını göstersin. İsteerim, okuyasınız bir-iki uşakların fikirlerini da işitsin siiredicilär dä, ne yazêrlar burada uşaklar acaba bu gözäl kalendarlarda. Okuyacam Kara İvanın annatmasının parçasını. O 16 yaşından, Çadır-Lunga liţeyin Maşkovun adına orada üürener. Te onun annatmasının payı. Laf diil saçak kuşu. Uçacek, tutamayacan. Büünkü gündä bu söleyiş pek önemni. Bu söleyiş üüreder herbirimizi kullanmaa kendi sözümüzü. Herbir bizim lafımız için cuvap ederiz biz. Söleyiş üüreder annamaa onu, ani bizim sözümüz keser bıçak gibi. Annamaa, ani bizim sözümüzü kimsä bekleer zor zamanda. Lafın var nicä ii tarafı, ölä dä kötü tarafları. Maanaca, örnek olarak, yakışêr kullanmaa te bu söleyişi: yara, yapılı bıçaklan, bitişer. Yara, yapılı dillän, bitişmeer. Çok gözäl çevirdilär. Ölä sansın tikinnendi. Ölä, bän dä. Çünkü kaç yaşında bu uşak? 16 yaşında, Kara İvan. Çadır-Lunga liţeyi Maşkovun adına orada üürener. Bölä düşünärkän bizim uşaklar, gerçektän bilersin, ani Gagauziyanın gelecää var, var umudumuz. Var umudumuz, hem ölä dä var. Sade lääzım onnarı tutturmaa, hem sanêrım ki, bölä proektlär hep ilerleyeceklär, hem dä uşaklara da destek olaceklar. İsteerim, yapasınız ölä bir teklif uşaklara, ani katılsınnar sizä taa, sizin çok proektleriniz var, ama öncelikle isteerim sorayım plannarınızı, neyä neetlenersiniz, hem dä nasıl bulsun sizi uşaklar, nasıl katılsınnar sizä, sizin proektlerinizä? Saa olasınız. Bizim plannarımız giderlär ileri. Bu yılın bitkisindä biz isteeriz taa bir yarışma yapmaa. Hep ölä, bu bizim tradiţiya. Yılın bitkisindä biz yapêrız bu yarışmayı. Üürensinnär uşaklar, var nasıl bu yarışmalar için bizim straniţalarımda, soţial bölümlerindä, Feysbukta, İnstagramda biz varız Pro Europa, bulacanız bizi pek kolay, başka ölä yok Gagauziyada. Biz işleeriz, hem biz yollêêrız bu teklifleri almaa pay bizim yarışlarımıza, şkolalara hem okullara. Herbir ona kablederlär, onnar bilerlär, her yıl ona bekleerlär. Çok bekleerlär bu yarıştırmayı. Hem var nasıl söleyim, ani var çok şansları almaa ii baaşışlar. Çünkü biz bileriz, ani yıldan yıla bizä gelerlär, var angı uşaklar her yıl pay alêrlar. Biri oldu nominaţiya, biri oldu, üçüncü er aldı, biri ilk er, başka yıl başka türlü. Her kerä şanslar başka türlü. Hem o için deerim, ani lääzım kendi şanslarını denäsiniz, kendi talantlarını gösteräsiniz, korkmayasınız. Hem biläsiniz, ani siz var nicä yapasınız bu işi. Çünkü biz gördük, ani bizim gençlär avtonomiyada çok talantlı, çok umudumuz onnara var. Hem bekleeriz eni katılmaklar bizim yarışmamıza. Saa olunuz. Nelär taa neetlenersiniz, bekim, bu yakınnarda yapmaa? Ölä, neylän çalışêrsınız? Hep isteeriz, var plannarımızda, çoktan bu plan bizdä var. Yapmaa, toplamaa hepsi resimneri, hem hepsi annatmaları, hepsi yıllardan. Ani biz topladık onnarı, biz bir an, bizdä hepsi, bizdä ofistä var onnar. Toplamaa da yapmaa bir büük oluş, hepsi baksınnar o resimnerä, hem görsünnär, nicä 10 yıl geeriydi, hem nicä şindi. Gözäl. Valentina, gözäl bu kalendarlar olmuşlar. Sorayım bir soruş, neredä acaba var nasıl onnarı bulmaa, satın mı almaa ya da kimä onnarı neetlediniz vermää, daatmaa? Vereriz bizim Gagauziya bakannarımıza, her vereriz, vereriz okullara, vereriz aylelerä, kimin uşakları taradılar, kimin uşakları taramadılar, kim istedi almaa bu kalendarı, baaşışlamaa, evet. Var nasıl gelsinnär bizim ofisä dä, biz vereriz birkaç parça, biz o kadar çok yok, ne kadar var, o kadar da vereriz, baaşışlêêrız. Gözäl, ne deyim, şükür ederim, ani geldiniz bu gözäl sabaa vakıdında bizä, katıldınız programamıza, gözäl açıkladınız, nasıl geçti bu yarışma hem onun da çıkışlarını, hem dä gözäl bir teklif oldu uşaklara, ne kadar taa çok uşaklar katılaceklar gözäl proektlerä, göstereceklär kendi talantlarını hem becermeklerini, o kadar biz dä hem mayıl olacez, hem dä mayıl olacez bu proektlerin çıkışlarına, çünkü elbetki onnar görünerlär. Gözäl, ne gözäl. Saa olasınız, gününüzü gözäl geçiräsiniz, istärsiniz gözäl bir sabaa hayır olsun bizim Gagauziyanın siiredicilerinä deyäsiniz, ne bekim acaba onnara söleyeceniz? Saa olasınız, ani çaardınız beni burayı konuşmaa bu temayı. Hem istärdim siiredicilerä sölemää, ani sizin olmasın korkunuz kendinizi göstermää. Hem her gün olsun şafklı, hem göräsiniz bügündä sam ii tarafları. Saygılı siiredicilär, isteerim söleyim, ani bügün studiyamıza geldi Valentina Kalecı, Komratta Pro Evropa Evropa merkezin proektin koordinatoru. Saa olasınız, Valentina, tebrik ederim. Gününüzü gözäl geçiräsiniz. Saa olasınız. Saa olasınız.